Kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Pada auronyo kita lanjutkan pengajian kitab Syarah Nasaihul Ibad, yaitu pada maqalah yang ke-15. Wal maqalatul khamisata asyarah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kasura dhahikuh uqiba bi asyri uqubatin awaluha yamutu qalbuh kama qila dhahkatul mu'min ghaflatun min qalbi. Makalah yang ke-15, bersabdalah Rasulullah SAW, barang siapa yang banyak tertawa, niscaya disiksakan dengan 10 siksaan. Awaluha, yang pertama daripada 10 siksaan itu, yamutu kalbuh, matilah hatinya. Sebagaimana dikatakan orang, ketawa orang beriman itu tanda kelalaian daripada hatinya. Dalam makalah yang ke-10 jelaskan kepada kitanya 10 perkara 10 perkara yang efek samping negatif daripada letat kim. Dalam udipnya anagat si lekim. Apa dalam sebuah hadis Nabi ni pegah, wal yadhaku qalilan wal yabku kasiran. Berleklik dengan kim. Yang balik le kem dengan kli. Senyum je anak upu ambek kem. Kem kali ha nampu. Dia punya le kem yang dihukum dengan 10 buah hukuman. Yang pertama, yang paling raya adalah membuat hati tanya mati. Tentu hati yang matinya hati yang hana selalu mengingat Allah. Le lalo tanya hana ingat ke Tuhan. Tantang anak tinggal ke mati. Udip senang tapi kadu kem. Padahal masalah adu. Kem mana masalah untuk menghilangkan stress. Tapi baik kalau kem dengan stress. Baik stress nak 2 ikat, kem dengan 20 ikat. Dia baik sampai lebih uban. Ke ulun ke ulai BO je bodres tak boleh peng. Ya nak gale si ke berlebihan. Kem je kebolehkan agama. Ya, MN pi kebolehkan agama untuk mengetenang hati, bergadah yang kamu kuku laule tu. Kita tadabbur, nak salah sebuah ibadat tadabbur alam. Tadabbur alamnya tak renungi alam. Tajak bini pantai, tajak bini gili kan. Tajak ublang, tak kala anda renungi alam dia sekedar tak kala pemandangan indah. Betul bertingkat mutamah keyakinan dia kepada kebesaran Allah yang yang terlakukannya nilai ibadat. Pi sekedar daya pemangat mata ya kalian pemandangan terus dia selfie tagai yang hana nilai ibadat. Tapi mio tak kalian alamnya tak tingkatkan baik sekedar kalian tak tingkatkan kepada menambah keyakinan dia kepada kekuasaan Allah nya je ke nilai ibadat. Lang bahasa kitab biasakan tadabbur alam. Tadabbur alam nanti merenungi alam. Jadi renungi alamnya juga merupakan bahagian daripada ibadat. Jadi mati hati menurutnya lekim. Yang pertama. Malah nak ulama yang pegah dhahkatul mu'min ghaflah min qalbi. Kim orang mukmin yang tanda lalu dalam hati. Makna tanda lalu ba hati. Orang yang le kelalaian dalam hati nya orangnya berarti
salah satu tanda urang nyan le kem. Sebab dia kata kem ke kuat kem nyan hati dia lalu. Dia tanya sering tarenungi kiban nasib tanya oleh mati, puatra yang akan terhadapi oleh mati, puatra yang akan terjawab pertanyaan-pertanyaan Allah tengah hari kiamat. Ya, ida kem, handi kem dah. Apakah ida kem? Randa hati lalu orang mati ngak ada pikatan. Mati ngak di tangga mati. Ada je dah fikir dah kata surga. Takut-takut kan lan surga ka belar deh. Di miala tarenungi tentang keadaan danyo ro akhirat nya ida kem mang. Maka keberahli ulama kem urang mukmin yan tanda lalu hati tanda hati hanala mengingat Allah. Hanala mengingat hal ihwal oleh mati tengok. Yang pertama akibat dari le kem akibat negatif di. Kemudian yang kedua wa yadhhabul ma' min wajhi. Hilang air daripada wajahnya. Yang maksud hilang air ini wajah tanya hana mencahaya, hana cahaya iman karena gaduh takhim mati ke mati. Kan hana mui mana ji tu meno urang kem lang kolam renang kiba hana i bak muka ke kenang i. Tengah ke mana kem atau tengah ulang-ulang kurung ke kem mana go gadah i kan i ngai maksud gadah i no gadah cahaya wajah ganyan lagi wajah kusam menan yang tengok gaduh le kem hana menunjukkan cahaya iman. Yang kata-kata kiasan kan maksud lahi. Riwayat li Abu Idris Al-Qaulani daripada Abi Dzar Al-Ghifari berkata Abi Dzar Rasulullah bersabda iyyaka wa kasratadz dzaki fa innahu yumitul qalba wa yadhhab binuril wajhi. Hindari olehmu kebanyakan ketawa karena sesungguhnya kebanyakan ketawa itu mematikan hati dan menghilangkan cahaya wajah. Di leukemia wajah tanya gadah cahaya iman. Mio berseri-seri dalam bentuk lahir. Yang hang gadah malah urang sering happy kan nampak bahagia selalu ke menan. Happy udip ke hana terbeban, dia tak muka wajah ke senang. Tapi maksud cahaya wajah ni cahaya iman. Kan cahaya secara lahir, kan cahaya fisik. Cahaya fisik gebuh make up kan, gebuh yang merah-merahan, gebuh shadow ini itu memang kan cahaya geroi. Atau pakai lampu yang muka cahaya alam. Wa yasmutu yafrahu bihi syaitan. Dan yang kelima efek negatif daripada banyak ketawa iaitu merasa senang dengannya seseorang oleh syaitan. Syaitan yang enggak ciara dengan dia. Jadi senang tak syaitan kita tengok kerana datang kem beraya. Syaitan kan kem nabi je. Abang ji urang kira nak kem le yang gaji ji pakai kem ni donya je babe. Ini donya pakai babe kem syaitan. Abang urang kira nak kem le. Abang ji hana duit-duit le je. Maka ji siro goda na Adam yang tiga kem. Bibiraya kem. Pulam yo tungku goda. Na tungku urang nai leme goda nya kem mana pre-pre. Maka tena orang mukmin yang kuat kemnya yang anggap cara ingat teman kita. Jadi senang je. Senang syaitan dia tanya liu takim. Wa yaghdab alaihi rahman dan marah di atasnya orang yang liu ketawa oleh Tuhan yang Maha Penyayang. Allah nak galak ke? Allah nak galak ni ketanya yang liu kim. Ya, syaitan senang. Man ni tengok so yang boleh ada bersenang. Bersenang syaitan, bersenang Allah. Ya senang syaitan berarti kaku tajan syaitan roh akhirat. Senang Allah. Pada tempat yang ridha oleh Allah roh akhirat. Wa yunakash bihi yaumal qiyamah dan akan dikoreksi diperiksa secara mendetil. Yunakah yang diperiksa secara mendetil tanya. Dihisap dengan sebab banyak ketawa yaumal kiamat pada hari kiamat. Yang mandum narekaman dicatat. Tengok roh akhirat kita tanya yang uronyan puatra kakim. Yang uronyan pakon kakim. Yang uronyan pakon kakim. Kita yang tengok. Lagi tanya tutup lalu lintas le polisi bak jalan. Tele tak pergi temayang kan gelak di situ. Roh akhirat menan je sabuh hukuman tersendiri dengan sebab le pemeriksaan. Qalan Aisyah radhiyallahu anhuma berkatalah Sayyidatuna Aisyah semoga Allah meridai daripada Aisyah man nukishal hisab udhiba
orang yang diperiksa secara mendetil akan pemeriksaannya itu telah diazabkan. Artinya termasuk bentuk azab iaitu diperiksa secara mendetil. Itu tutup berjalan iblisi hana dipoh sapu hana. Ipasolam penjara hana ila kepeng hana tapi turn derap sijim letak pi temayangnya kan azab sih. Lam dia kata dengan dia kata zili tanya mentang mutu ni nama perbatasan ni meteli gara-gara letak pi temayang. Tu bab putit, tu bab tutup pontet. Tutup pontet ban Hyundai tanya. Alian ada pek stiker pi tayang kupu stikernya. Tak jai pi temayang. Alian na helm pi tu bawa na helm ni tayang. Le dah tak pi temayang. Jadi mutun na yan gara-gara letak pui demayang yan salah sabo azib sin wa yu'rad anhun nabi wa yuridu anhun nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah. Dan efek negatif dalam letak kem berpaling daripadanya seseorang li Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Hari kiamat Nabi hanya pandang nayo kiranya awak pesenang syaitan matai dunia. Nya awak bersenang syaitan matai dunia yan. Jadi Nabi hanya pandang man supo pandangan jita nak harap di dalam syurga. Dan syurga hanya pandangan Allah dengan pandangan Nabi yang kita harap. Pandangan lain apa boleh? Ana boleh dikan salah satu nikmat dalam syurga ya harap pandangan manusia. Dah udip dunia nyo karena tanya hana dia tak kala nikmat lain paling raya. Tapi ke dengan le pandang le manusia kabeh tanya ka sempurna ada. Tapi di akhirat tengok kenyan yang paling utama. Karena di akhirat tengok baru katanya takalan hanali yang terhijab, hanali yang tertutup, kaduh nyata mandum. Kalau di dunia mentang le tak tertutup. Maka dia le tak harap bab manusia, tapi urang akhirat tengok harapan kepada Allah, pandangan Allah dengan pandangan Nabi Muhammad yang zagai yang menjadi perokan sesuatu yang paling berharga. Mamnyonya nah nada rumpa. Ana arti ada gepuduk dalam syurga tan. Urang po syurga, urang yang sayang lepo syurga. Urang yang paling tong ngan po syurga Nabi Muhammad. Kekalan tengok sebelah mata. Tenang dah. Mini dunia mentang yuduk bar rumah paling mewah. Tapi po rumah hang berkhabar pengen tengok. Tapi salim maksud. Kana mangat je. Mangat dah bajambu jaga kalau dah. Udah dulu rumah mewah mam menyopo rumah nak gede mungkin. Di geirat berpaling Nabi ba'ura kiamat tengok. Batal anuhul malaikah. Dan efek negatif dalam daripada banyak ketawa iaitu dilaknat akannya orang tersebut li malaikat. Di malaikat dilaknat tengok orang kiamat ni. Dilaknatnya berarti handa gelaki rahmat kita tengok. Wa yubghiduhu ahlu samawati wal aradin. Dan dipejiu akannya orang yang lekim oleh penghuni langit dan penghuni bumi. Jadi urang kiamat tengok ada malaikat hana galak, nabi hana galak, urang lain yang nasajan nabi tentai hana galak sih ke tengok. Kalau dum nabi mentang hana senang ke orang tengok berarti hana senang di sit. Dia ubina penduduk langit dan bumi mandum berpaling. Bengeh ke tengok yang letak kim dalam hidup di dunia. Wa yansa kullasyai. Dan efek negatif lom iaitu lupa seseorang akan detail sesuatu. Ternyata leukemia membuat penyakit lupa. Dia ke lupa dengan tua, le tua mua. Jadi leukemia kan makin press ulai mesti gagal. Ya kalau leukemia yang dia ke penyakit tua. Wa yatafaddah wa yaftadhih. Wa yaftadhih makna yaftadhih tangkashif uyubuhu yaumal kiamat. Merasa malu. Seseorang yang banyak ketawa, arti makna merasa malu ini terbuka keaiban pada hari kiamat. Hari kiamat tengok ada agak tak tasawum aib ini dunia, menyole ku wakim. Hari kiamat tengok gepu bocor truk tu. Pelumah aib tanya bak penduduk bumi, penduduk langit, tengok hari kiamat. Kayan adalah efek negatif daripada letak kim. Makalah agama tanya agak anjur berleklik dengan kim. Cara tak nilai le kim yan kan makna ji bade tak utira urang ji. Geduk dengan tanya si jem ke kim tapi kata hukum gop le kim ke menan. Kadang igayan kat kedua tu anda merumpak dengan tanya.
Hamba merempak dia ke kan ke kem tingat ke cerita zaman. Buklam kadang-kadang ke klip meleh je. Jadi baik menang cara tahu hukumnya bab peribadi masing-masing. Masing-masing hukum gera nak ya hukum gegap. Hukum gera ju ci perasa-perasa pula kem pula klip. Dia biasa menang galak tu. Lu tabut yang tak tembak tu go bukan gera tu. Di ketimpulan wayak begap tu kan. Gera nak ketimpulan man tahu ni tak urang kem ka tahu manya urang hubungan dengan Allah. Yang ngan syaitan tu kan. Tengok dah tahu. Jadi ji broken introspeksi ro, periksa ro gero. Hayati renungi ro gero. Hoi tamang ni. Pula lang urang le kem. Puli le lam urang le kli. Makalah yang ke-16 berkatalah Hasan Basri rahimahullah taala, semoga Allah merahmati beliau, bainama atufu yauman fi azikatil basarah ay aduru biha wa fi aswaqiha ma'a syabbin abid fa idzan ana bi tabibin wa huwa jalis 'alal kursi wa baina yadayhi rijalun wa nisa wa sibyan bi aidihim kawarir fiha ma'un wa kullu wahidin minha yastawsif dawa. Kepegang di Hasan Basri. Hasan Basri nya murid daripada Sayyidina Ali. Banyak masuk dalam kalangan tabi'in. Kan sahabat yang kadang nak merumpak dengan Rasulullah. Tapi tabi'in merumpak dengan sahabat. Kepegang di Hasan Basri. Bainama atuf, sedang-sedang lun berkeliling. Yauman pada satu hari. Fi azikatil basarah. Di jalan-jalan kota Basarah. Mana azikah ini makna atufu aduru biha. Adurunya gebuta-buta keliling. Yang bahasa tanya ini, yang bahasa anak muda kan JJS. JJS jalan-jalan sore. Tuput dan nama ojak wet-wet. Yang belum mata. Wet-wet lampasai. Sedang lung wet-wet, lung keliling bak tabahura di jalan-jalan kota Basarah. Wa fi aswaqiha dan dalam pasarnya Basarah. Jabak mall ni nomnya jabak mall ni jamu ana mall jalan pasai. Ma'a syabbin abid beserta sira pemuda yang ahli ibadat. Dia Hasan Basri salah sira ulama terkenal ganyan ge jalan-jalan di kota Basarah, dalam pasar kota Basarah dengan sira pemuda yang ahli ibadat. Faizan ana bi tabib, tiba-tiba ketika melewati jalan kota Basarah, tiba-tiba kami berpapasan dengan seorang tabib. Tabib na doktor. Doktor orang mengubat. Hai namanya pasai kan dempuna na orang muka gulai, orang muka engke, orang muka pakaian, orang muka ubat na. Jadi pas teruk ke sira tabib wa huwa jalis, tabib tersebut sedang duduk di atas kursi. Wa baina yadih, di hadapan tabib tersebut ada beberapa orang lelaki, perempuan dan kanak-kanak. Biaidihim, di hadapan mereka itu ada botol. Yang dalam botol ada air. Orang jawab buta. Jadi tabibnya geduk bak tabah kursi, ika na anak mit, na urinang, na uragam, na anak mit, na botol i apa-apa ika. Ya rajah i, laki i ubat. Hai ubat cara jamun ke mana ruqyah ke. Dalam bahasa lang hadis-hadis bah ruqyah. Ruqyah di gerajah bahasa tanya. Ya rajah i. Wa kullu wahidin minhum, dan setiap satu kawarir fiha maun, botol yang dalamnya botol itu ada air, dan setiap satu dari mereka itu perempuan, lelaki dan kanak-kanak tadi, yastausif, meminta resep obat. Yastausif, menuntut sifat akan ubat. Gelake ubat, mana gelake sifat ubat, dan ke gelake resep pupu obat. Mana sifat pupu mentang ubat. Bahasa terjemahan Bebas Haji meminta resep obat. Gelake resep ubat. Ya tulub min dzalika tabib ayyadhkur sifati dawa. Dituntut daripada demikian doktor bahawa sebut li doktor tersebut akan sifat-sifat ubat. Tak tayang pupu ubat. Kita puduk botol yang kana air dalam. Kita tayang debat tabib pun nyelung nak sakit mana-mana pu ubat. Nyelung sakit mana-mana pu ubat masing-masing. Pegah sakit draw dan laki ubat draw. Lidaihi, bagi penyakitnya tiap-tiap. Artinya kulli ahad, bagi penyakit setiap satu dari mereka itu, lelaki, perempuan dan kanak-kanak tadi. Ya, yang cerita Hasan Basri. Wategu kalan li Hasan Basri dan anak muda yang ahli ibadat puno. Sira tabib tengah gepu ubat urang. Fatakat damasyab.
maka majulah anak muda yang ahli ibadat benar untuk bertemu dengan tabib. Anak muda yang tengah jak dengan Hasan Basri benar, tiba-tiba imaju uku jak kedai uku tabib benar. Faqala, maka berkatalah demikian anak muda, ayuhat tabib, wahai doktor, wahai tabib, adakah diisi kamu obat yang dapat membersih, yang dapat menyucikan atau membasuh akan dosa dan menyembuh akan sakit hati? Kalian orang yang mubat kan, mubat sakit lahir tu, mubat sakit perut, mubat sakit mata, mubat sakit sakit ubat tubuh lah, ubat tubuh lahir. Anak muda benar tanya, na ubat yang tu pulih dosa dan pulih sakit yang dalam hati. Kan sakit hati saja, sakit hati saja bunga kurung. Nya sakit dalam hati tu ji, sakit lagi hasad, dengki, terkabur, ria yang maksud sakit hati. Sakit hati tengok lah elok tak sakit hati uji yang kemenan. Karena anak terus tengok sakit hati. Tu karena kah pegah kita tengok sakit hati. Kan sakit hati yang maksud ji no. Sakit hati, penyakit hati. Faqala tabib, maka berkatalah tabib benar, na'am, zalika indina baklun ubatnya kan. Bagi tabibnya orang Malim, kan tabib biasa. Tabib bertanya lah dem. Tabib tok je mubat tok kan. Nya leje mubat kan orang alim lah, orang saleh. Ingat terubat penyakit hati je gebi ubat, kan penyakit lahir mentang. Faqala syab hata, maka berkatalah hati, berkatalah pemuda benar, hati, pemuda hati, uhdur, berikan olehmu akan demikian obat untukku. Nabi kelung ubatnya kan. Waqala, maka berkata tabib, khud minni asyarata asya, yang perlu ubat baklung tacok daripada lun akan 10 perkara. Minal akakir, daripada ramuan. Akakirnya ramuan obat. Yucok 10 perkara ramuan obat. Li tabib ba anak muda benar. Pertama, khud uruka syajaratil fakri ma'a uruki syajaratit tawadhu. Ambil olehmu akan akar pohon kefakiran beserta akar pohon tawadhu. Ini kata-kata kiasan. Itu nak cerita 4 bab kefakiran. Ada cok ukur. Jadi biasa punya ramuan ubat kau ukur cok. Ukurnya ukur je dia pergi ke ubat. Nya pergi kiasan, ambil akar pohon fakir beserta akar pohon tawadhu. Nampak kau jelaskan li syarih. Disamakan akan kefakiran dan tawadhu dengan ibarat sebuah pohon. Fi kauni kullin murtafi'an. Pada keadaan tiap-tiap itu murtafi'an, sesuatu yang menjulang tinggi. Tawadhu, sesuatu yang menjulang tinggi dalam agama. Malah dalam hadis ni perkara ahli Nabi, orang yang tawadhu gak angkat oleh Allah. Alian fakir. Fakir juga sifat yang tinggi lah agama. Baik nembuh makna fakir perokun gazian. Makna fakir ini tanya mahajat ke Allah. Tanya yang tak butuh Allah tau, hana tak butuh yang lain. Yang keadaan tanya butuh kepada Allah, hana butuh kepada lain. Buh kondisi tanya na harta buh hana. Yang sesuatu yang bernilai tinggi, murtafi, tinggi je. Bak kaya kan tinggi. Bak kaya kau wati beda hana bak kaya itu lan danau. Hana bak kaya watu je, makin trip makin mayang watu. Jadi tawadhu dan fakirnya adalah dua buah sifat yang menjulang tinggi. Maka jika ibarat dengan bak kaya, kentu bak kaya fakir dan bak kaya tawadhu. Wal urub bermula akar itu sebab bagi udip demikian bak kaya. Bak kaya baru udip mana ukur. Kami taku ukur, takoh ukur samping kita taku huruf samping bak kaya raya kan. Biasa nak tetep mati kerana ka butuh ukur hana le udip. Pu maksud bermula maksud ambil olehmu akan akar, yang akar tersebut sebab adanya hakikat fakir dan tawadhu, yang dipersamakan fakir dan tawadhu dengan pohon yang tinggi karena terangkat keduanya fakir dan tawadhu di sisi Allah. Jadi orang fakir kepada Allah yang orang yang memiliki nilai tinggi di sisi Allah. Orang yang tawadhu di hadapan Allah juga orang yang memiliki nilai tinggi di sisi Allah. Karena pakan tanya pergi ibadat le. Tanya pergi ibadat kepada Allah untuk menampakkan kefakiran, kebutuhan tanya kepada Allah. Dalam ayat ni berkata Allah, antumul fuqara ilallah, kamu sekalian itu butuh kepada Allah.
Tanya dah tawaduk juga untuk nampakkan bahawa tanya di bawah Allah, hana sombong. Tanya punya tabu sombong tu nyan anggap menyaingi Allah, kerana sombongnya sifat Allah, takabburnya sifat Allah. Allah yang layak menyombongkan diri dengan tanya, kerana memandum milik Allah. Hana atra tanya mecut, ketika tanya tak bersombong dengan Allah di hadapan Allah, maka Allah bengih ke laknat. Orang yang maksud ke Allah, orang yang merasa diri hina dan butuh kepada rahmat dan pengampunan Allah, ya Allah bagi pengampun. Tapi orang yang melakukan maksiat dengan cara menyombongkan diri lagi model Fir'aun, ya Allah akan kepampun. Allah gelaknat bengih ke Fir'aun kan gara-gara maksiat lain, tapi gara-gara kesombongan. Jadi lebih bengih kesombongan, karena mio sombongnya tayak cok hak Allah, tayak cok pakaian Allah. Tapi nyo tak maksiat lain, nyan kan pakaian Allah ada cok. Maka mio katanya dengan perasaan diri hina dan tak melas-melas kepada Allah untuk dalaki kampunan Allah, dia ampun. Tapi punya dengan sifat sombong, tanya congkaknya yang membuat Allah marah. Lebih bungih ke sombong daripada ke dosa-dosa yang lain. Kakun Ibnu Atta at-tawadhu qabulul haq mimman kana. Makna tawadhu adalah menerima kebenaran daripada man yang ada ianya kebenaran. So mantang yang pegah kebenaran dan terima yang akan tawadhu. Yang ada mana mecih-mecih orang pegah. Yang akan tawadhu. Yang orang tawadhu ada animanya pegah selama yang kebenaran ke terima. Datim terima kebenaran dari siapa saja yang akan tawadhu. Tatabah ciri-ciri tawadhu, terima kebenaran dari siapa saja. Nah, ada memecih di orang pegah bana salah buat debacut nyahana musasa ya pingat yang tayu jak dalam bagu. Mereka pingat-pingat lu. Awai long tu hande engkah. Awai long baju pisang engkah. Kan macam-macam lu nak kenggur. Dai pegah betul. Unci habu raya dia pegah tanya baru dah betih. Betul nak buta, betul nak butu, buru raya-raya tu baru dah dengar. Ada yang pegah le abu yang sama je lagi pegah nak mit. Baik pegah nak mit benar kata dari abu-abu sit. Kata dari gurai-gurai sit, tak purna dari gurai. Dia hendak betih banik mit. Burung raya pegah. Baru dapat patih. Yang berarti tak sabar ciri tengok sombong hana tawadhu. Sebab makna tawadhu ini beralih Ibnu Atta, iaitu menerima kebenaran dari siapa saja. Kun Ibnu Abbas minat tawadhu ayyashribar rajul min su'uri akhi. Min su'uri akhi. Termasuk salah satu ciri-ciri tawadhu bahawa mau meminum oleh seseorang daripada sisa minuman saudaranya. Datim je ingat langlah. Ada luat kan? Luat hamnya luat kerana hantar dikai go wajarlah. Tu kenan pi kan makna baru kira tawadhu tu go tim baju kan menan. Jadi ngan tu geli nalai dikai go masak gara-gara kali hijab dia ji kena curang lagi kan? Macam lah dah dengar bahasa-bahasa ni mudah nak jijai jijai lepu bahasa jijik jijik banget buah le long kali himat ji le long kali calu ji le long kali hijab ji nyam yo ciri-ciri urun tawadhu ana menan yo urun tawadhu ada menduka-duka gelah ngempu nak ngan ana masalah sai kan ngan dengan TBC masalah baik dengan TBC dah je tanya kalau masalah anda. Jadi baik mudah-mudah tak luat kura. Yang luat kura untuk tempat balik duduk kau anda je dua. Yang beratan. Hana geyu bila agama. Hai kesihatan you jaga tapi kan tak kalang-kalang tempat. Yang orang dengan sakit kan wajar tain darinya sehat-sehat. Orang sehat-sehat kayak biasa. Nak cik mana katanya mana kan. Nak cik jaga kebersihan katanya jaga kebersihan. Jadi menyolang pendapat Ibnu Abbas yang salah satu ciri tawadhu. Tatim jebi sisa minuman saudara tanya yang akan tawadhu. Kun Kusyairi wal faqru syi'arul awliya wa hilyatul asfiya wa ikhtiyarullah ta'ala li khawasih minal adqiya wal anbiya. Kefakiran itu simbol para wali. Para waliullah salah satu simbol lambang. Simbolnya lambang. Lambang orang yang selalu orang yang merasa butuh kepada Allah. Makna fakir ini kan gasin meteng paneng kemenan. Makna fakir butuh kepada
Allah hanya butuh kepada manusia. Walau agaknya dalam kondisi kaya, selama agaknya butuh kepada Allah, hanya terikat dengan harta benda, tetap yang fakir kan. Di kalau makna fakir ni gasin meteng paneng. Orang gasin meteng paneng tapi butuh ke manusia. Butuh ke belas kasih manusia, tua ke Allah nagot. Udip meteng paneng. Tapi tega gok kaya sirik. Dengki. Na latih dak jit bumi nyagop. Temu pok motor orang kaya, tutung ke dia orang kaya, senang ke kem, bahagia ke. Nyan hanaga fakir benar-benar. Nya tahun neraka je lah udip meteng paneng. Apa makna fakir ini? Kibara butuh ke Allah baik terikat dengan mata benda dunia. Oh masalah agaknya nak harta atau hana harta persoalan kedua. Yang penting agaknya nak rasa fakir butuh kepada Allah. Maka orang yang butuh fakir kepada Allah adalah simbol para wali, wahiliyatul asfiya dan perhiasan para ulama sufi. Dan pilihan Allah bagi kekasihnya daripada orang-orang yang bertakwa dan para nabi. Jadi Allah gebi pilihan sifat kepada orang yang bertakwa dan para nabi, iaitu gebi sifat butuh kepada Allah lebih kuat daripada hamba-hamba yang lain. Waja'al fiha fi tilkal uruq ihlilat taubat. Benar kalau kita akar pohon fakir dan akar pohon tawadhu. Yang cara untuk supaya tanya bersih daripada dosa dan mengadah sakit hati. Yang resep ambil tengok tayang le kiban resep. Kiban cara tak pergi dosa, kiban cara hati tu mengat baik sakit. Kiban cara tak pergada penyakit hati lang hati. Yang kita dengar kedua resep oh. Resep pertama cok akar tawadhu dan fakir. Berarti bersikap dengan sikap tawadhu dan sikap fakir butuh kepada Allah. Hanya resep pertama. Kemudian jadikan olehmu dalam demikian akar-akar tadi akan ihlilat taubat, akan tumbuhan taubat. Ihlilatnya menurut dasar roy makna boh ketapang kan je kubat. Jadi yang maksud ini kan boh ketapang li tumbuhan taubat. Bersikap tawadhu dan butuh kepada Allah. Hanjit ke ubat miohana taramu dengan taubat. Payah ramu je. Taramu atau ubatnya kan payah taramu. Tu dah cak ukur tu. Ukur bak kaya tu. Anak dah jampu dengan belai. Nanti je ke ubat. Nah ramuan-ramuan. Namanya ramuan ti nah campuran dari berbagai macam unsur. Nah un kaya, nah boh kaya, nah ukur. Dah jampu baru je ke ubat. Jadi benar yang kana fakir dan tawadhu nyan hanjit lem ke ubat hati dan ke bersih daripada dosa, mihana bertaubat. Kunci ji buat taubat sih. Tidak urung tawadhu habis tapi dosa bubuat ju agak sih. Gimana cara tawadhu dosa bubuat ju. Maka ini ada kalangan dalam kota-kota atau di kalangan artis na istilah kesalehan sosial. Ya kesalehan sosial dalam agama tanya hana agak bagi-bagi kesalehan. Ini bagi kesalehan sosial berarti dengan masyarakat ged ramah, alian tena ni yatim disantun, pada menjelang raya kurban dibi bantuan ke bakin miskin dijuk kurban. Yang kesalehan sosial ikut. Tapi dia nak pakai jilbab mana pakai sembayang janjang galak roy. Tapi mana acara-acara santun yatim yang merutu-rutu juta bahkan memiliar siap dibantu. Yang diistilah dalam TV-TV dah kalian memang kesalehan sosial kan. Ini dalam pandangan dunia yang paling hari orang yang saleh sosial. Yang mana saleh pribadi bahana saleh secara pribadi itu yakin dan ibadat, tak jaga, tak yang larang oleh Allah, tak pergi tak yang giu oleh Allah, tak buat. Tapi tengok hendak bantu orang yang ikut saleh pribadi yang agak saleh sosial. Yang tak betul habanya. Man datang yang balik, man nayum ba Allah tengok. Saleh tak secara sosial tapi sembahyang tan. Kerana cik you. Sebab yang tanya pubutnya dah santun dan yatim ini tu kan sunat kan. Ya kan? Sembahyang bubuk wajib kan sunat. Di bu wajib tinggal bu sunat yakin. Baik nayum Allah. Nayum je lama lagi santri tu daya. Bu ping atau dayang jemon. Dijual ya jauh daya ya beut. Bu item je. Macam item. Pi giliran atau dayang. Giliran kena piket baru rumah tungku, rumah abu nya nak tapu biasa tiroi. Nya kamu sunat kamu wajib. Ada yang rok ke abu batal le kata tempo bro baru rumah tungku. Buka boleh jendela, boleh depu arah pingan. Jadi
Yang kemudian banding ngaji. Tengok Allah lagi ngaji. Di buat sunat galak, buat wajib kan tinggal dia. Wajib-wajib nak buat. Yang sunat yang tanya ke galak tu. Di kesalahan sosial nyan istilah urang lawiknya. Bila agama tengok nak agak bagi-bagi yang namanya saleh bumandum. Bina saleh rak noto rak lain nak saleh. Tengok. Tak apa waktu orang kiamat tengok nak bagi-bagi dan kira orang kiamat nak bagi mangat. Nyo kan ironi dunia saleh sosial, hana saleh secara lain, berarti ron lam waktu malam tamu nak syurga, teoro lan neraka. Ana mungkin jadi malam neraka juga itu dekat tu habis jatah neraka baru pindah ke dan syurga atau jaga orang kafir jatah tapi ana istilahnya 2 jam lan neraka, yang lain untuk disaji di dalam syurga. Tengok 2 jam tamu lan neraka, ana menan. Maka buat saleh dan buat amal baiknya hana agak bagi-bagi je, hilung ku pubuknya mentang lain han. Ini nak sebahagian pemahaman urang-urang hansip ilmu atau urang kapayang tak tikula kurang ilmu agama lagi kan pemahaman urangan. Kalau dong jaga sembahyang dan puasa ngetim. Sebab aku fikir purakan buat ibadahnya kita pilih-pilih dah galak tu. Pandai je pilih yang galak, yang wajib mandung bayar pubut. Ina urang udik lang kota sembahyang tapi punya kegiatan sosial yakin ikut. Yang punya pegang mulut yang tak boleh mau tanggung. Pegang mulut tak boleh mau tanggung, kaurikan yatim nyan gotnya ni ke tampil. Dah yang naik tulis nang yang bunga hilang. Tapi mia bulat nak jaga. Badan-badan wajib nak jaga. Yang ada ibadat yakin tapi pegah gop yang nak break. Jadi macam-macam dakalan versi manusia dalam kehidupannya karena akibat kurang pemahaman agama. Jadi agama fikir-fikir kero. Fikir agamanya je tak pilih. Yang je tak pilih buat sunat. Buat sunat tidak ada nak perlu dah zikir, kurang dah puasa. Yang je nak upu. Ada dah nak perlu ibadat dah qiyamul lail. Kurang dah ibadat. Ibadat-ibadat yang lain ya. Nama masalah menyebut sunat yang je tak pilih. Dah yang lebih broken meri semangat pada pubut. Tapi menyebut wajibnya hanjit hana pilihan wajib. Mesti pubut mendung. Kan. Kemudian lanjut lamuna di taubatnya adalah kunci utama. Han arti tawadhu dan kefakiran kepada Allah tanpa ada taubat. Maka dalam kitab Risalah Syariah pintu pertama katanya untuk mendaki menuju kepada hadrah Allah melalui pintu taubat. Payah taubat ilai baru nak arti but-but yang lain. Ana meyum tawadhu, ana meyum kefakiran kepada Allah, tanya hana ta selesai le dosa-dosa dengan Allah dengan cara bertaubat. Ini daripada idhafah musyabbah bih bagi musyabbah. Yang dia akan ihlilat taubat yang dia idhafah musyabbah bih kepada musyabbah thairoi taubat yang bagaikan boh ketapang. Lagi boh ketapang je ke ubat, taubat pun je ke ubat. Boh ketapang je ke ubat pegelih kotoran yang dalam perut. Taubat je ke ubat untuk membersihkan dosa. Di boh ketapang yang taubat yang lagi boh ketapang. Duduk kita dapat musyabbah bih kepada musyabbah kan boh ketapang taubat aja. Yang hana pernah berbayan ke kebenar le baik abdupan. Jauh kesimpulan mentang fakir dan tawadhu yang geyuramu dengan benar taubat. Artinya jadikan olehmu akan taubat yang diserupakan dengan tumbuhan-tumbuhan ketapang pada buah sungguh tiap-tiap dapat menghilangkan kotoran. Maka buah ketapang menghilangkan kotoran yang ada dalam perut dan taubat menghilangkan dosa. Inilah yang maksud li Nabi SAW at-taib minan dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa sama seperti orang yang tidak ada dosa baginya. Tanya minta taubat tentu berterima oleh Allah. Hai mandum tanya tak harap berterima. Taubat yang kagak terima oleh Allah nyan sama lagi bayi yang baru lahir. Hana berdosa. Orang yang kagak taubat dan diterima oleh Allah yang sama lagi orang hana berdosa. Wa idza ahabballahu 'abdan lam yadhurruhu dzambun. Dan apabila Allah kecintai diri hamba hana melarat, hana membahayakan akannya hamba tersebut oleh dosa. Ni biasalah nak artikan. Mio salah tak artikan menuju kesimpulan. Mio tanya kecinta oleh Allah. Pubut je dosa hana bahaya. Nah dah pegah jurah tu. Long urung kecinta oleh Allah. Pubut je dosa. Sebab Nabi nak pegah mio kecinta oleh Allah. Hana je ke bahaya dosa. Padahal yang maksud inan Allah mio kecintai diri hamba ketika hambanya terlanjur berbuat dosa.
Allah gebi kesadaran dalam hati hambanya untuk bertaubat. Sehingga dosa bunuh hana membahayakan hamba tersebut. Nya yang maksud kena pegah dalam hatinya. Man sadepu tanya ke cinta Allah hana cinta, hana sadepu. Maka hanya tak berani roh pula tak anggap roh tanya urang ke cinta Allah. Sehingga bebas dalam berbuat dosa. Cuman yang nak ke pegah li para ulama salaf. Menyotanya kagi ilham li Allah untuk bertaubat yang tanda Allah terima. Sebab ya Allah hana gena terima taubat tiro hamba ke betua. Maka tua ke dosa nya telah sabar tanda suul khatimah. Naudzubillah. Menyotanya kagi ilham li Allah roh tak baca istighfar tanda Allah ni pampun. Allah kena pampun hamba ke, maka gebi kesadaran dalam hati hamba ke, ilham dalam hati hamba untuk roh diistighfar. Allah kena terima taubat hamba, maka gebi kesadaran li Allah dalam hati hamba untuk taubat. Ya Allah kena murkai hambanya, kena hukum roh akhirat tengah hana kena terima taubat ke betua. Ngaberu taubat. Lagi cerita Fir'aun nah. Fir'aun dia taat karam kan. Kepegalan tafsir naniat ini melakai Allah. Sebab Allah biasa dia kata mengadu sayang ke. Sayang ke hamba yang mengadu. Jibril kan lebih keturi Allah. Jadi kalian Fir'aun tengok buhu-buhu dalam laut kan. Khawatir li Jibrailnya takut melakai Allah ke pemaah. Li Jibril cukup berat bungai ke Fir'aun. Kajamun ke air kalian ni. Gecok tu tanah ocak dalam dasar laut kesumpai babah yang mengambil ji musuh. Yang nak berada sila kan. Jadi kesumpai babah Fir'aun mengambil melakai Allah itu bungai ke. Bungai Jibril ke berokong ke pre-pre pajan li Allah Taala ke hukum di Fir'aun ni. Ampah uro ke hukum li Allah. Bancara baik melakai tau baik melakai ampun li ba Allah. Jadi yang boleh nak pegah nyandum Allah Maha mengampuni hamba. Maka kita tanya yang tatim mulazamah istighfar, tatim taubat, tak beda tengah malam, tak melaki ba Allah, tak taubat, paling kurang lu sembahyang benar tak ingat ke dosa mu pada minit. Tak renungi, tak laki ampun ba Allah. Yang tak yakini baik sampai tanya pesimis dan putus asa. Tak yakini ya Allah lagi adra kerana petelung, kerana ilham lang atelung untuk lun taubat kerana. Kerana ilham lang atelung untuk lun laki istighfar ba rona. Baik sia-sia pu yang kalung pubuknya ni terima ya Allah. Ha mungkin ron ya pingat long untuk lelaki ampun kecuali kerana ron ka ingin ni ampun. Ha bermenan dakun Allah. Ha di menai dakun hana jiwa sarap bagi mata Aceh ju. Ha itu arah hana jiwa sarap nam doa. Hana taubat kerana hana jiwa sarap. Ha mata Aceh ju pu yang jut. Ha inan ju terot. Tak pegah je ba Allah, tak pegah hai ba Allah. Iji Allah lung kalan doa-doa para wali le menan di cara tak melake mangan Allah lebih bagai terima. Dalam bahasa katanya kun tak pedalih. Ha. Hanya baik tak istilah pedalih ke Allah. Karena sila kita tajak bahasa urang kan. Tajak bahasa urang kan pun tak kun le bang yang lon dengar kampungnya ron yang paling kaya dan ron yang paling murah. Ha, ron yang paling pemurah. Nabi bantuan macam kamu. Ha, baru dah kemenan. Jadi orang kan kawai tak pegah lagi bunuh. Handruk ate yang gebi. Ha? Sebab kawai tak pegah agak yang paling kaya, agak yang paling pemurah. Ha, lagi tajam tu waktu tungku. Dengar ron hidayah ini yang paling malim, paling carang surah kitab ron. Ini surah dia baca no. Mungkin hang tim kata pegah lagi yang. Main dia ke Malay ke? Malay kita lagi masak agak yang paling carang kitab. Tapi dengan surah hang tim pegah. Masa agaknya yang paling pemurah, yang paling kaya, dia laki bantuan bacut han gebi. Maka tak kalan doa cara doa li para wali, nah model meno cara doa. Ya Allah, gepegah li Nabi Ron Maha Pengampun, Maha Penyayang. Tim yang hanim pampun long sulit Nabi Ron kan. Yang mudah-mudahan lah kira-kira, ha? Dia pampul long ya Allah. Hana berarti kakak pun yang bergali kekasih ron. Hana betul. Ya, mudah-mudahan cara. Itu lagi anjir dan melakai ba Allah dan melakai di keheningan malam bedah. Ha? Melakai ba Allah ya Allah. Kepegah lang kitab. Ha? Kepegah li gure-gure yang haba gurenya nata kepegah li gure-gure yatunya dan betro ba Rasul ron. Kepegah ron urang terima keampunan hamba, urang yang tim taubatnya sama lagi. Urang hana berdosa.
Ni pampun dah salung ya Allah. Ni betul ke pu yang kalung yakini ya Allah. Ha menan dah melaki. Ha mungkin Allah ro ni ilham gelung untuk lelaki ampun mak ro ni ya pu bedah lung tengah malam. Tengah sembahyang tahajud lelaki mohon keampunan mak ro mi ro hanan pampun lung. Ni hanan ni pampun ni berdua lung han lung taubat. Manyo kalau taubat berarti kan ni pampun lung. Ha menan-menan dah lelaki lah. Ya insya-Allah makbul. Kan ha. Kemudian watrahu fi hawinir ridha, dan taruh olehmu, letakkan taruh olehmu akannya tumbuh-tumbuhan taubat buno beserta demikian akar tawadhu dan fakir fi hawinir ridha, dalam wadah ridha. Cok ukur tawadhu dan ukur fakir yang kata jampu dengan taubat giyu puduk dalam tabah peluk yang bernama ridha. Ha. Peluk kan untuk tak tumbuk atau mana bawah ketapang ukur kah mungkin apa je menan tangkut lah rekuang dah. Tak tumbuk dia ada pancur dia pegak ke jamu. Ha. Ya kalau dah tumbuk kan dah play dalam tabah wadah lang puan. Yang kepepe asam motranan ni. Cuba mana? Oh? Caprok. Caprok. Buhlan caprok boleh. Baru tak giling. Tak kok mengancur. Caprok. Cabok ni lain lah. Caprok. Caprok ini caprok ridha. Maksud ridha ini apa? Berarti katanya senang dengan pu mantang ketentuan Allah. Ridha. Benar ridha. Apa dembah kana kan? Yang walau kepegah dalam bentuk resep ubat. Tapi yang maksudnya tawadhu, fakir, taubat dan ridha. Taruh olehmu akannya tumbuhan taubat beserta demikian akar dalam wadah ridha. Artinya dalam ridha yang menyerupai dengan sebuah wadah. Pada bahasa sungguh tip-tip itu ditumbukkan fihi dalamnya tip-tip. Jadi makna getumbuk ini ukur dan boh ketapang untuk dapat hancur kan pada bahasa dalam cabrok. Capro. Ini orang tampu betul-betul menan. Capro. Pasal lam capro. Tu tak tumbuk tak pancu. Capro yang maksud ini ridha. Puatra yang kena ridha. Le tak dengar ridha. Coba anan urung na ridha lah tu. Nandayah babur ridha. Kini Imam Nawawi ar-ridha sururul qalbi bimurril qada. Menurut Imam Nawawi makna ridha adalah rasa gembira hati dengan pahit keputusan Allah. Pu mantang keputusan ketetapan Allah keridanya fit muhang tabu masin nyan ate tanya senang yang baru kerida. Menyo senang wate yang pah-pah mantang yang kerida. Wate truk lagi yang hut senang di hati tu. Wate truk lagi kan hut apa-apa gede. Berkurang bengai. Nampai batai-batai tak mun. Nya pane rida lagi. Walau nan rida. Hari ridanya tak bersenang hati watena ketentuan Allah yang fit-fit nya kun ridha. Kun al-mahasibi ar-ridha sukunul qalbi tahta majaril ahkam. Makna ridha iaitu tenang hati di bawah keputusan, di bawah berlaku segala ketetapan keputusan Allah. Mana hukum ini ketetapan Allah. Pumantang berlaku ketetapan Allah hati tanya tenang. Hana memberontak. Bufit bo senang, bo mameh, bo tabu, bo masin nyan mandum hati tanya tenang pada saat terhadapi ketetapan Allah. Keneruim ar-ridha istiqbalul ahkam bil farhi. Makna ridha menerima segala ketetapan Allah dengan rasa senang. Senang dan terima ketetapan Allah. Walau ketetapan Allah nyan hana membuat tanya bahagia. Wasahakhu bimanjaril qanaah. Wasahakhu biminjaril qanaah. Dan tumbuh olehmu akan demikian akar fakir dan akar tawadhu beserta tumbuhan taubat yang ka diletakkan dalam caprok ridha benar. Tumbuh olehmu, giling olehmu akan demikian ramuan-ramuan tadi dengan penumbuk qanaah. Penumbuk qanaah bak tanya harus dah miliki sifat fakir, tawadhu, taubat, ridha,
Yang nombor 5 kana'ah. Harus benar kana'ah. Puarti kana'ah, mana kana'ah secara umum iaitu merasa cukup dengan yang tak miliki. Ya kan kana'ah. Payah pakai penumbuk kana'ah. Jadi batik dengan ular-ular ular-ular dengan pubicah ramuan benar harus kana'ah. Hana kana'ah hana ngempu dak pubicah. Hotel muhun. Hawa ada orang yang mengantar gorden. Ana tengok hana kana'ah. Dan minta cara penjara gorden mengantar mutang, le mutang mai dia bayu. Le mutang gorden ni tak hambal pika. Kamlai kali itu mi pada minggu kali itu nan. Tak duduk jamai sampai tanya bekam becung kata mutang hambal lom. Lusa ka hawa ada geling baru, ka mutang geling lah. Tetai kata 7 juta hutang. Lebur rumah-rumah kana apa pula? Hansip jin tu bayu hutang karena hana kana'ah. Maka ji hut yang nalang ati nafsu yan payah tak tumbuh ji tak pula-ula ji dengan kana'ah. Apa hancur tak bicah dengan kana'ah. Dengan kana'ah yang menyerupai ianya kana'ah bil midakah alat pancur. Alat pancur ke contoh ulok benar kan. Kun ba'dhum al kana'ah tarkut tasyawuf ilal mafqud wal istighna bil mawjud. Apa makna kana'ah? Le urang kun kana'ah, kunci bahagia dalam hidup dunia adalah kana'ah. Makna kana'ah meninggalkan berharap kepada yang tidak dimiliki dan merasa cukup dengan yang dimiliki. Yang mana kana'ah? Baik tak mengharap ke atas yang golomna. Mafkudnya atas yang golomna. Macam fakid. Fakid I kan mana fakid I ke hana I kan. Mafkud, mana mafkud sesuatu yang golomna. Atas yang hana iku tu. Atas yang hana memupat pi. Atas yang hana mupat mentang angin-angin syurga yang baik tak mengharap. Kalau nak orang janji ke dia. Janji lelako tanya orang rayanya. Atau itu waktu ulang tahun pernikahan katanya geblo motor tabanya baik tak mengharap. Hai kagak pegah tak kengke mentang alhamdulillah. Tapi baik tak ingat-ingat katanya. Abah rentena ya, tinggal kamu balik. 3 minggu tu kalau untuk ulang tahun pernikahan dia kamu kena orang yang lain. Jatah ni belum motor ni kau bersih ke jelimek. Permoh kedua kan jadi ni kalau pa berharap je mun. Lebut mu stres dik dia, pak ingat-ingat kan. Di dua bawa kecewa, dia kecewa sabar gara-gara yang kahwin kedua. Nya dua bawa kecewa gara-gara yang kahwin kedua sabar tu gara-gara nak jadi belum. Dia belum motor. Ni dia kan gorden karena kansip peng apa lepeng gede. Ide yang boleh gorden baru. Pak permoh kedua kan boleh gorden baru. Yang permoh tua ada gorden ka bekas di huluar tu kan upu. Dia getung dengan tika. Ide sebab permoh muda boleh gorden baru kat Dubai lam. Saya dah bergaban kau galak orang nak dengar. Meri je semangat lah. Semangat je meri. Kau je mesti nak ada kan meri tengah-tengah dah perah je bahayan. Kaya makna kana'ah. Di makna kana'ah meninggalkan harapan kepada yang belum dimiliki dan mencukupkan diri dengan yang telah dimiliki. Merasa cukup dengan yang kata milikinya mana kana'ah. Kun Abu Sulaiman Ad-Darani al-kana'ah minar ridha bimanzilatil wara' minaz zuhdi. Fal kana'ah awwalur ridha wal wara' awwaluz zuhdi. Kana'ah bila tabanding dengan ridha nya pada kedudukan wara' daripada zahid. Maka kana'ah adalah permulaan ridha, wara' adalah permulaan zahid. Zahid sifat yang paling tinggi di bawah ji wara'. Ridha sifat yang paling tinggi di bawah ji kana'ah. Jadi mungkin teruk tanya kepada ridha miyahana tak kana'ah role. Baru tanya siap tak terima dengan rasa hati senang pu mantang ketetapan Allah benar sifat kana'ah le. Arti ji pu yang na uronyo yang na sajan tak sip rong katanya. Pertanyaan kaik tak bangun dalam hati tanya tak sip draw dengan pu yang na sajan hantat berharap ke atas yang golomna. Uke pajan-pajan mentang kiban mentang ketetapan Allah ke gedanya. Tentetah yang ketetapan Allah ke gedanya nyan yang na sajan ke betul. Maksud orangnya Allah gebi ketetapan ke gedanya orangnya tanya tak miliki ber 2 hari. Lusa tak miliki belu sehari. Lusa raya si tengah hari. Nyan menyo gedanya kaik tak mantap hati
merasa cukup dengan pu yang tak miliki, berarti pintu untuk tatamang dalam ridha kana. Sebab makna ridha senang dengan pu yang ditetapkan oleh Allah. Maka kunci untuk mengatruk kepada ridha harus ilai ta'awali dengan kana'ah. Menancip zuhud. Pu makna wara'. Makna wara' tapuji'u yang haram dan syubhat. Arti nama halu tacok. Pu makna zuhud. Makna zuhud tacok ube kebutuhan. Yang hana butuh, walau nyan atas halu, ta infak pada jalan Allah. Nya kun zuhud. Jadi lebih tinggi zuhud dengan wara'. Mungkin teruk kepada zuhud, nya galam ta masuki pintu wara'. Jadi pun nilai baju-baju tanya tak hindari dari yang haram-haram. Ini yang tak hindari dari yang syubhat-syubhat. Yang berpasti hala baru dah pakai. Ini yang baru tak ke zuhud. Baru dah pakai yang ubi kadar butuh. Nyorang tanya kadang-kadang mantan galak tamon ke. Yang tak tamonnya pi galam dentai yang hala mandum. Kadang-kadang ada syubhat, kadang-kadang ada haram. Jadi posisi kanaahnya sebagai pintu gerbang untuk tatamang dalam ridha. Lagi wara' sebagai pintu gerbang untuk tatamang dalam zuhud. Waj'alhu al-madhkur fi kidrit tuqa. Dan jadikan olehmu akan yang disebutkan di atas tadi mulai daripada kanaah, ridha, kulam, fakir, tawadhu, taubat yang dijadikan dalam kuali ketakwaan. Ibarat je benar ramuan benar kali tak tumbuk, kali tak pancur tak tumbuk ubina ramuan benar untuk tatagun gi pasal dalam kuali. Yang nama je kuali ketakwaan. Hasil dengan tawadhu tok, hasil dengan taubat tok, hasil dengan ridha dan kanaah tok. Mio hana ada buat pu yang ge perintah oleh Allah tak pergi pu yang gelarang. Yang makna ketakwaan. Jadi takwa juga penting. Kun Abu Abdullah Ar-Rawzabadi bermula takwa itu menjauhi apa yang dapat menjauhkan kamu daripada Allah. Tah mantang yang je kejiuh tayang Allah tayang dah berjiuh. Tah hata yang je keto tayang Allah tayang dah berbuat. Ya kun takwa. Kun Ibnu Atta lituka zahirun wa batinun. Bagi ketakwaan itu ada yang nampak zahir dan ada yang tersembunyi batin. Maka bermula zahirnya ketakwaan itu menjaga batasan Allah. Batasan Allah. Anggebi medina, anggebi jeb arak, anggebi pohgop, anggebi cok harta gop. Yang hudud batasan-batasan yang kage atur oleh Allah. Yang takwa zahir tapi jiuh. Tak jaga batasan-batasannya. Dan takwa secara batin. Takwa secara batin niat dan keikhlasannya yang dit urang di takwanya kan cara lahir tok. Mio takwa cara lahir de urang. Le urang sembahyang, le urang puasa, le urang haji, le urang berzakat, le urang hana gecok harta gop, le urang hana gejep arak dan segala macam dosa-dosa tu. Tapi takwa secara batinnya adalah niat berkarena Allah dan berikhlas karena Allah. Nyo yang le urang ibadat kan karena Allah, karena untuk pedih buat manusia. Orang kalau lumpegah habar Sayyidina Ali, tanda orang ibadat kan karena Allah tapi karena ria, bersemangat ketika nak orang kalen, hana semangat ote zero. Yang telah tahu tanda ria. Atau mutama kusyuk ote langkah ramai, hana kusyuk punya zero. Yang menyo na perbedaan ibadat dengan pupuk yang tanda golong na keikhlasan. Ino coba tarenungi. Na beda Allah yang katanya sumah ote ta sumah zero dengan ta sumah rame-rame. Hana kan? Sama isi. Na pengaruh ke Allah menyertai ibadat langkah ramai dengan ibadat zero. Hana isi. Pu'ik mutamah jaga ke Allah menyertai ibadat langkah ramai menyertai tu malam minan ana urang kadang tengok ke Allah. Hana isi sama. Hana sama apa kai tanya beda. Maka ramai-ramai kan beda dan ibadat semangat. Nak orang kalen. Yang ada wirid tu di bego. Yang ada tiro kat pelu ke. Yang tanda ria berarti kalau nak keikhlasan. Maka takwa yang secara batin adalah benar niat dan keikhlasan. Wa subba alih ma'ul haya.
Kalau tak pegak ramuan muno, kalau tak tumbuk dan kalau tak tagun, tak pusuum dalam kuali ketakwaan, kemudian oteka masak kalau tak tagun kan pelelang lah untuk tanuk jib. Wasubba alih, tuang olehmu di atasnya kumpulan ramuan-ramuan tadi mulai dari takwa dan barang sebelumnya yang kalau berahlikat akan air malu. Benar rasa malai lah undip. Maka malainya setengah daripada iman pula. Yang hana rasa malai, ada takwa tak tanya. Yang hana agak je lah undip, benar rasa malai. Kun Imam Junaid, ku makna malai. Al-haya halatun tansya'u min ru'yatin ni'am wa ru'yah taksir. Nyo makna malai. Kan malai Aceh. Malai Aceh dengan ada YouTube na orang malai tu. Malai tu hai tu pulih gop. Kau mana malai? Makna malai no adalah halatun, satu kondisi jiwa, tansya'u yang timbul min ru'yatin ni'am, daripada kesadaran terhadap nikmat-nikmat Allah, wa ru'yatit taksir, dan kesadaran terhadap kekurangan diri. Katakan Allah gebi nikmat ke katanya hana pernah berhenti satu detik saja. Sehingga lambala pun mio tahayati na nikmat Allah. Kadang-kadang orang yang gebi musibah oleh Allah gebi nikmat dari ke sabar. Yang nikmat sih. Kita kalau lain BO bala kaporo nampu. Tengok kan? BO gebi cobaan oleh Allah ka kadang buat jalan. Kaporo ka grup langkrum. Kita tengok bala gebi oleh Allah meninggal lako tu mati anu pupu yang natu mana-mana mati insya-Allah mendang tak. Mendang dah mudi mana cita-cita di grup langkrum materi. Jadi nyankan tahu apa nikmat cit tu balang gebi bala oleh Allah nak gebi nikmat. Jadi menyata pandang nikmat Allah tidak pernah berhenti ke katanya. Tidak ibadat tengok ke Allah sangat-sangat kurang. Timur rasa malai. Yang kia makna malai? Rasa malai. Hantajit sang pubut yang melanggih dengan Allah. Allah katanya hana pernah tua katanya. Tapi tanya ibadat teman-teman berat-berat tak kurang. Hana sempurna lah. Belaan dan pegang sebanding. Mesti tengah hantru. Mesti perlai hantru. Yang kian makna rasa malai. Di malai yang sebuah kondisi dalam hati yang timbul karena memandang nikmat dan melihat kekurangan diri katanya. Katakan nikmat Allah luar biasa katanya. Katakan ibadat tanya berat tak kurang. Timoh tu tambah kondisi dalam hati. Yang ke kondisi latihnya kan malai. Kan Dunnun al-Misri, al-haya min wujudil haibah fil qalbi ma'a wahsyati ma sabaka minka ila rabbika. Yang gekun malai adalah adanya rasa hebah. Hebahnya takut, rasa takut yang disertai penghormatan. Ia tersegan. Segan kan hebah kan. Adanya rasa segan dalam hati beserta wahsyah ma sabaka minka ila rabbika. Beserta sikap garang barang yang telah terdahulu daripada kamu kepada Tuhan kamu. Itanya wateta persembahkan ibadat tanya kepada Allah dalam keadaan wahsyah. Mana wahsyah garang lagi kliut kliut ke saja kliut pu mantang tak persembah lagi tanya ke Allah dalam keadaan kliut. Wateta tinggal ke kliut ibadat tanya ke Allah, timoh tu rasa takut tu pu yang kali dah pubutnya takut hang getu. Yang kian malai ti malainya kata lika kau ke malai kata lika teta ingat ibadat yang kata pubut, teta hayati terenungi ibadat tanya ke Allah hanatat jinak tapi mantang kelut, mantang liar. Ada anak dah jam masjid dah juga baga-baga tahu. Mantang mangatat dengan tak gulai-gulai rolang kasuh ketimbang taduk atau musalla. Mio ngangkap mio ngam musalla cik kelut taju. Mio ngam kasuhnya anak beda-beda mangatat. Ulang nak bantai yang si anak beda-beda ju. Yang ngam salah si kelut, ngam Quran kelut. Yang ngam media ngape anak kelut. Oh. Ai pegai mana kan? Nyambe pegah-pegah tu. Pegah le mana pegah bak long ngambe pegah-pegah tu. Pegah bak urun-urun nyambe dengar-dengar tu pubut. Nyo pegah apa ni binatang dia depu. Ni ada berbut tok beramai hana. Ya mai berabe ada berbut entang. Kan.
wa aghli ai ighli ma fil kidri minal ma'i wa ma ma'a binaril mahabbah. Ode kalihna rasa male. Wa aghli dan aghlihan giyu didih giyu putuum. Guna giyu play i male. Kalau tak play i male lang kuali alang giyu pudip apui untuk mendidih. Dan didih olehmu akannya barang yang na dalam kuali daripada air malu dan apa yang telah disebutkan di belakang binaril mahabbah dengan api kecintaan. Payah butuum ni, tak butuum ngapui apui kecintaan. Ken Abu Yazid Al-Bistami pu makna mahabbah atau kecintaan. Al-mahabbah istiqlalul kasir min nafsik wa istiqsarul kalil min habibik. Kan cinta saja kan. Makna mahabbah ini menganggap sedikit sesuatu yang banyak yang datang daripada diri kamu dan menganggap banyak sesuatu yang sedikit dari kekasih kamu. Atau yang gebi le orang yang tak kasih walau dit tak anggap le, atau yang tak bila tanya walau le tak anggap dit, yang kia mahabbah. Tanya cinta ke tira orang lagi mesti ne bayang ajuran wate cinta ngabu jamun. Yang badai jamun gejuk kadang-kadang kan. Pu gejuk dah ke. Ge kirim bu goreng lah. Nyan pisang sang dak je habis-habis dah baju. Padahal kan ada nanti berapa? Geblo kadang-kadang le orang yang tanya cintai geblo gelung plastik, gelung mitasi dah geblo barabu. Nyan pi cukup le tak anggap. Yang padahal tadi tak anggap le atau yang dit, tak anggap dit atau yang le nya ken cinta. Mio ata tanya juk walau le tak anggap dit, atau yang ijuk le orang yang tanya cinta walau dit tak anggap le, nya ken tanda cinta. Pu makna tanda cinta walau le tak memberi tapi tak anggap dit. Mio dari tanya. Mio dari orang nyan walau le walau dit tak anggap le. Dia balik ke Allah. Tanya cinta ke Allah. Berarti Allah gebi ke tanya nyan tak anggap le. Tanya yang kata bi ke Allah tanya ibadat walau le tak orang malam tak anggap dit. Nya berarti tanda tanya cinta ke Allah. Betul. Kan. Yang mana mahabbah. Kun Abu Abdullah Al-Qurashi hakikatul mahabbah antahaba kullaka liman ahbabta. Substansi atau hakikat daripada cinta itu bahawa engkau berikan seluruh kamu bagi orang yang kamu cintai, maka tidak kekal bagi kamu daripada kamu oleh sesuatu. Rela tak korbankan diri tanya secara totalitas ke orang yang tak cintai, yang baru kan hakikat mahabbah. Jadi cintanya pengorbanan. Cinta adalah pengorbanan. Cinta adalah memberi, bukan merebut. Cinta bukan mengambil keuntungan. Cinta memberi. Tak kala kita mampu memberi secara total, secara banyak kepada orang yang kita cintai, yang kian inan hakikat kecintaan. Kan merebut. Menyo cinta merebut, yang kan cinta bebut. Lagi orang segalak ke tira urinang karena urinangnya ni orang kaya. Ada rencana ni buka kedai dua buah pintu tu. Yang merebut kan cinta. Yang cinta palsu. Ya. Selamat. Dia cinta palsu ji merebut kan memberi. Yang memberi yang cinta bebut. Kaji berkaitan hakikat cinta bahawa kamu beri akan seluruh kamu. Tak korban roh temandum ke orang yang kamu cintai. Maka tidak kekal bagi kamu daripadanya kamu oleh sesuatu. Hanya tinggal dah pulih ke roh temandum rela yang dah korbankan untuk orang yang dah cintai, baru kan hakikat cinta. Maka lah ulam belum-belum cinta yang pengorbanan. Manga Allah lagi yang sih tanya. Hanya mantang ingin bermanfaat kera, beruntung kera, ia tak korbankan ke agama Allah, yang kalau cinta ke Allah. Waj'alhu, dan jadikan olehmu akannya mahabbah cinta dan apa yang dididihkan dengannya cinta buno fi kidhil syukri, dalam gelas syukur. Kalau tak perlu ramuan buno, kalau tak perlu pi cok pasal dalam gelas syukur. Wa pun makna syukur mengakui dengan nikmat Allah yang memberi nikmat, atas jalan khudu' merendah diri di hadapan Allah. Tak akui bina nikmatnya datang daripada Allah,
dan perendah diri kepada Allah, yang kian makna syukur. Warawihu bimarwahati raja, dan kipasi olehmu akan barang yang ada dalam gelas dengan kipas harapan. Yang kali tatagun ka mendidih kaju dapat solam gelas mentang suum yang tajib cirikap lidah nyan tak kipaskan tak perlu pijih dengan kipas raja, benar harapan kepada rahman Allah. Padembah kan. Kedua, pertama benar fakir, kedua tawadhu, yang kelima taubat, yang keempat ridha, yang kelima qanaah, yang keenam ketakwaan, yang ketujuh malu, yang ke-8 mahabbah, yang ke-9 syukur, yang ke-10 raja. Yang ke-10 bawah yang benar, yang baru menghilangkan dosa dan menghilangkan penyakit hati. Kun Abu Abdullah bin Kafif, pu makna raja. Bermula raja itu istibsyar biwujudi fadlihi ta'ala. Rasa gembira, rasa optimis, rasa senang tanya dengan ada karunia Allah. Nak rasa optimis kepada karunia Allah. Walau tanya ahli maksiat, walau tanya orang berdosa, miona rasa optimis kepada karunia Allah yang keraja. Tapi yang merasa draw pesimis, yang berarti hendak keraja putus asa kan. Rasa optimis tanya kepada adanya karunia Allah itu disebut dengan raja. Wakilakan ki huwa an-nazar ila saati rahmatillah. Makna raja adalah memperhatikan, melihat kepada keluasan rahmat Allah. Tak kala rahmat Allah lebih raya. Ada raya tat dosa yang tanya pubut hana seberapa minta banding dengan luas tat rahmat Allah. Dia memandang kepada luas rahmat Allah yang disebut dengan raja atau harapan. Kalau tak perlu pi dengan kipas raja wasyarabhu ma fil ina bimil akatil hamdi, dan minum olehmu akan barang yang ada dalam wadah, dalam gelas benar, bimil akatil hamdi, dengan sendok pujian. Cok ubat benar yang kalau dapat solam lah, cok ubat dengan sendok atau dengan pipet, tajiblah ubatnya dengan sendok pujian. Artinya memuji di atas Allah beserta mengagungkan bagi Allah. Yang baru fungsi tanya alhamdulillah. Maka alhamdulillah kebanyakan di akhir. Kita yang hana tak kentok alhamdulillah atai likat benar hana pubut. Bab babah sagai alhamdulillah. Syukur hana, raja ke Allah hana, rasa malu hana, ridha hana, mahabbah hana, taubat hana. Bab babah ka alhamdulillah. Padahal alhamdulillahnya kan terakhir je. Ibarat sendok untuk tacok ramuan yang kali mubasolam gelah. Nya ubat hana, gelah mentang kosong. Puatan ni basolam sendok kan. Ya kan? Menang gambaran je. Tim yang orang ada ke alhamdulillah tok atai likut hana. Yang lagi orang culok sendok kosong dalam gelah yang gejip. Yang gejip angin. Culok le sendok kosong dalam gelah. Su raya ting ting su. Temu kok sendok dalam gelah. PI hana, ubat hana dalam. Yang kebandingan mentang. Yang paling dia berah 10 perkara yang benar supaya tanya mangat terbebas daripada dosa dan mangat gelih penyakit hati bertanya. Makna mil'akah dah baca haji dengan kasrah mim sukun lam batahin. Mil'a. Dikatakan orang mil'akah. Mil'akah kasrah mim sukun in dan patah lam. Oh nak urang begahkan mil'akah mi'lakah. Mil'akah kasrah mim sukun in. Patah lam mil'akah. Nah yang baca mil'akah, nah yang baca mil'akah. Fainaka in fa'alta dzalika, maka bahawa sungguh kamu hai anak muda, ke doktor benar anak muda, jika kamu kerjakan akan demikian yang telah disebutkan benar daripada 10 perkara ramuan, maka sungguhnya pekerjaan bermanfaat akan kamu daripada setiap penyakit dan daripada setiap bala di dunia dan di akhirat. Terbebas tanya daripada penyakit di dunia dan bermanfaat sampai terus akhirat. Yang ke-10 apa? Dah baca natrib 10 macam, tak failam 10 macamnya, tapi pada pubut susah. Pada pubutnya rintangan luar biasa. Rintangan dan godaan dari iblis dan nafsu luar biasa. Baru tak kerjakan man 10 macamnya. Dan minyak tak kerjakan man 10 macamnya, kan di dunia tok tanya selamat. InsyaAllah di dia akhirat pun tanya akan terjauhi daripada bala dan penyakit-penyakit. Kajiannya lain. Nah pertanyaan, ada dah. Oh, longnya kena kali bagi kertas doa kan?
dah cok watai ke dah pegah masalah yang bacut. Nam kopi mempluh on tu, mempluh nam cok hori krek. Ilung kana mak. Hansip na kopi lam dut. Jadi tanya orangnya kaitan meng tanggai 1 Zulhijjah. Salah satu yang kurang perhatian masyarakat tanya iaitu tentang bulan Zulhijjah. Biasa tanya yang gak tinggal di Ramadan. Nyah namakan pi gak tinggal Ramadan pertama ile karena keyakinan kata iktikad dari zaman ke Ramadannya bulan pilihan. Yang kedua mungkin karena nak tenda. Jadi karena tenda orang bersiap sesuatu menjelang Ramadan. Ya dah kode kau nak pu baju. Anak ngempu baju tahu anaknya anak je dah kode dia tengok macam-macam faktor lah sehingga tanya yang dah perhatikan hanya bulan Ramadan saja. Padahal na bulan-bulan tertentu yang dipilih Allah dalam zittunnya kan macam Ramadan bulan keutamaan. Pertama ialah bulan Allah na 12 bulan. Dalam 12 bulannya na bulan yang berhubungan dengan bulan haram. Yang dalam bulan haram yang gelipat ganda amal kebaikan dan gelipat ganda dosa kejahatan. Harus betul dah pegah baik amal kebaikan tu. Tah leboh bulan haram pertama bulan Rajab, yang terpisah je Rajab. Nah leboh bulan yang mengikut iaitu mulai Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Yang katanya orangnya berada pada bulan Zulhijjah. Bulan Zulhijjahnya di samping mansabah bulan Zulhijjahnya salah satu bulan utama dan 10 ura pertama dalam bulan Zulhijjahnya memiliki keutamaan yang berbeza dalam. Apa maksud lo? Zulhijjah sabah bulan penuh yang bulan utama. Tapi lam utamanya yang paling utama lo. Tah paling utama iaitu 10 ura ba'awai bulan Zulhijjah dari tanggal 1 sampai tanggal 10. Tanggal 10 ura raya haji. Dari tanggal 1 sampai tanggal 10 nya bulan ura-ura pertama. Dumna hayu 10 ura awal Zulhijjahnya. Sampai Allah ne pegat ke media bersumpah. Dalam surah Al-Fajr wal fajri walayalin ashr. Demi fajar dan demi malam-malam dalam 10 hari awal Zulhijjah. Allah tak nak mensumpahkan dengan nama dia. Dia tanya tak mensumpah dengan nama Allah kan? Demi Allah, demi Allah. Ya Allah nak mensumpah dengan nama makhluk Allah. Dengan watin, wazaitun, waturi sinin. Allah nak mensumpah dengan nama-nama makhluk. Sabah ciptaan Allah itu nak pegat 10 ura yang nabak awal bulan Zulhijjah. Jadi dia pakai ke alat dengan nama sumpah Allah yang telah sabah tanda keutamaan tersendiri. Dalam beberapa hadis Nabi ni pegah tidak ada hari yang lebih Allah cintai untuk tak ibadat kepada Allah daripada 10 ura awal Zulhijjah. Sehingga salah satu sahabat ni tanya kepada Nabi, walau dengan jihad sekalipun ya Nabi, ya Rasulullah, walau dengan jihad sekalipun, sogat tak ibadat bak 10 awal Zulhijjah dengan tak berjihad. Ni perah Nabi mantan lebih gat tak ibadat bak awal 10 Zulhijjah. Kecuali baru hana sebanding punya orang yang berjihad hana gewoli artinya mati syahid. Punya orang ke berjihad bak jalan Allah hana mati syahid. Tempat selamat gewa lam kampung. Nya meda banding jihad gatnya dengan ibadat bak awal bulan 10 Zulhijjah, mantan lebih utama ibadat bak awal bulan 10 Zulhijjah. 10 huruf Zulhijjah, kan tanggal 10 huruf awal Zulhijjah.
Kemudian dalam hadis yang lain Nabi ni pegah lo bahawa tanyo ta puasa ba awai Zulhijjah mulai tangai sa sampai di kurung nya puasa hanya sampai dengan di puluh sebab dengan di puluh raya harum puasa. Mulai ba awai bulan Zulhijjah sampai tanggai di kurung Zulhijjah. Keutamaan ta puasa ba uronyan walau si uro sama lagi ada puasa ditun. Zurannya ni puasa, yang sama lagi puasa ditun. Tinggal puasa sama lagi puasa ditun. Kecuali puasa Arafah yang sama lagi puasa 2 tahun. Menghapuskan dosa tahun lalu dan menghapuskan dosa tahun akan datang. Jadi puasa